Haydi. Destur var mı Hayma Ana? Gel Abdurrahman. Beni emretmişsin Hayma Ana. Abdurrahman, atları hazırlayasın. Ertuğrul Bey'imizi yalnız koymayalım. Hayma Ana. Tez yola düşelim, çabuk olasın. Emredersin Hayma Ana. Ana. Ana sen ne dersin? Kızım. Yola düşme sırası bana gelmiştir. Kurban olam. Gitme ana. Selcan. Güzel kızım. Gayrı nerede olmam gerektiğini bilirim. Etme ana. Etme. Gündoğdu Bey'ime ne derim ben, bizi yalnız koyma, kurban olam ana, gitme. Selcan. Güzel kızım. Oğluma, torunuma iyi bakacağını bilirim. Eş olarak da, ana olarak da vazifeni hakkıyla yapacaksın. Gündoğdu da Sungur'da obalarının birliği, dirliği için önünde sonunda doğru yol bulacaklardır. Buna inanırım. Süleyman Şah'ın emanetini Ertuğrul'la Dündar devletin batısında, Gündoğdu'yla Sungur'da devletin doğusunda şerefle taşıyacaklardır. Doğacak olan evlatlarınız onların en büyük destekçisi olacaktır. Ana. Kızım, hakkını helal et. Ana. Selamünaleyküm kardeşler. Aleykümselam. Aleykümselam kardeş. Hakkınızı helal edin. Hayma Anam'la birlikte Ertuğrul Bey'in yanına gidelim. Burada durmak için mi kemirir kardeş? Ben de size katılmak isterim. Ben de kardeş. Ben de geleceğim. Gayrı burada duramam. Ben de sizinle gelmek isterim. Biz de gelmek isteriz. O vakit hemen hazırlık yapın. Başka gelmek isteyen Alpler varsa onları da haber edin. Hemen yola çıkalım. Sungur Tekin Bey'im. Beyim. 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 Hayrola Sercan Hatun, bu telaş nedir? Hayma Anam. Hayma Anam da Ertuğrul Bey'in peşinden gidecek. Bu da nereden çıktı Sercan Hatun? Kurban olam, engel olasın. Anam da bizi bırakıp gitmesin.
Haydi bismillah.